Salamu alaikum. Marra minal marrat, hodún cabab fuain farattú neiliyóre ekkán zagat góillogói. Zaga yíanottú ekku motot neillé dé 300 bosór baade, aw 309 sanawat baade. Cabab fuain ínor kissá ki? Endilla ekkán zaga, zaga yíanor modé hodún manúic tákito. Manúic íine Allar círiki goittó, golot golot ham goittó, bicí hóraf manúic accíl. Toi ére bútore cabab fuain hodúnottú ítara ham goródin gom nolagitó. Cabab fuain íin dhoóñr dhoóñr amir ókkolór fuain, dhoóñr dhoóñr focáwala ókkolór fuain, tará zar zar góror modé tará ezzonor ezzone nosiné. Toi taráttu ham íin gom nolagitó. Toi ítarattú uggúa endilla din asé dé, din íbar modé farailla manúic beggún neiliyóre zaga ekkánor modé dol ó, yíanor modé Allar zedún naformani asé beggún goittó ítara, círiki goittó, boóut golot golot ham goittó. Toi din íba zehón aiccé, cabab fuain íin góttu neili giyói. Ítar górottú uthi neili giyói, utar górottú uthi neili giyói, utar górottú uthi neili giyói. Ítara sózon, aw háñtzon. Ítara ezzon loi ezzon ittifak nogoré, ítara ezzonor ezzone nosiné. Toi neiliyóre ezzon ekkán zagar modé zaiyóre boiccógoi. Hotún baade saádde ezzon aiccé, ar hotún baade saádde arzon aiccé, ar hotún baade saádde arzon aiccé. Éngorí éngorí tará háñtzon dol óiye. Toi ére bútottu ezzone hímmot goríyoré hoódde, añárár koume ham goródde hodin bicí golot ham, íin añáttu hóde fosón nolagedde hóde yíanolla aññí farattú neili azaiyí goi dé. Toi arózzon mati uiththé, hoódde aññí yó yíanor zoriya agiyí goi dé. Toi arózzon mati uiththé, hoódde aññí yó yíanor zoriya agiyí goi dé. Añárár maa bafainde goródde ham íin gom ham noó, añárár farailla goródde íin gom ham noó. Toi beggún ek hotár modé dol óiye. Yábaade ítara hoódde añára zaiyóre, eilla ekkán zagat zaiyóre góliyóre boi táki goi, luki táki goi, iléen ítarar háfla íin fúra zagói fán. Zodi añáráre deikké dé óile añáráre bola zori nizabógoi háfla íinor modé, añáráre bola zori ham íin gorá bábo. Én hoiyóre ítara uçíyoré faár uggúar uore uiththé goi, uçí éçe uggúa káhaf asé, káhafor bútore góille goi, taráttu uggúa kutta accíl, kutta uá baáre boi táikke. Toi tará zehón káhafor bútore góille goi, góliyóre raiyá gorér, boçár modé gúnza felaiyé ítara. Zehón gúnza felaiyé, ekku motot tam faiyé dé, 300 bosór baade, aw 309 sanawat baade. Zehón tam faiyé, ezzon ezzonoré dhaki der, beggún gúmottú uiththé. Toi éçe ezzonottú ezzone fusár lodde, añára hotún fán gúnzaiyí. Ezzone hoódde añára 6 gónta gúnzaiyí, arzone hoódde eddin gúnzaiyí, arzone hoódde eddin uddá no gúnzaiyí, aijjó kida kam saát gúnzaiyí dé. Toi éçe ezzone hoódde añára hotún gúnzaiyí, hotún no gúnzaiyí, Allahu a'lam. Bas añáráttu haliyán búl laiggé, honózzon zaiyóre gom saiyóre hána anogói. Toi én hoiyé mottor ezzon uçíyoré hoódde halás aññí zaiyum, tuáñra éçe táko. Yíanolla zehón ezzone zabo hoiyé, ítara hoódde saái suti zais, toré honíkka nodeiké fán, zodi toré honíkka deikké dé óile añárar uore beggúnor uore musibot aibó, añára beggúnoré dóriyoré baní foribó, aw haçi félaibó. Manúic gúa hánalla zaiyé. Zehón Madínar dháke dháke foóñiccé, saádde Madína guñça bodoli zaiyégói, rasta bodoli zaiyégói, manúic bodoli zaiyégói, maincór libas bodoli zaiyégói, ite istegrab ói zaiyégói. Iín ki? Añára aijjó ehón neiliyóre ehón aite aite eçé beggún bodoli zaiyégói dé dekér ite. Manúic gúa honór dhíla dhora dhoraiyóre surha surha farar bútore góillogói. Saádde eçé duan, rasta, manúic beggún bodoli zaiyégói, eçé siné dé manúic uggúa dé dahá nozar. Duan ekkánot zaiyé, zaiyóre yíanottú hodún hána loiyé, toi duainnaré focá hodún diyé. Duainne focágún engorí loiyóre ítar ikká saiyé, manúic gúare, yaáni manúic íbar libas zinní finné, ín bicí furan zamanor libas. Zenná kaháfottú aiccé manúic íbar. Toi manúic gúare hoódde tottú thiañ nái néki? Manúic gúa hoódde toré thiañ diyé dé noní, ín thiañ eri. Toi manúic gúare hoódde tui thiañ ín hoçé faiyós, ín de bicí furan zamanor thiañ. Én hoiyé mottor kaháfottú manúic zenná aiccé, manúic íba istegrab ói zaiyégói aró. Yaáni fara guñça bodoli zaiyégói, manúic bodoli zaiyégói. Añárar mumkin añárar uore kessú ekkán hálot óiye. Én hoiyóre manúic gúare kissá buzáiye abbar. Hoódde añára eilla añárar fuañijja fuain asé ekkán zagar modé. Añára aijjó ehón neiliyóre ekkána gorí gúm zaiyí zaga yíanor modé. Gúmottú uçíyoré ítarattú búl laiggé dé aññí hánalla aiccí dé eçé saidde guñça fara bodoli zaiyégói. Duainne hoódde tole tíya, én hoiyóre duangán bon gorí, ítara loiyóre baccáre eçé gólai goi. Baccáre zaiyóre hoódde endilla endilla manúic ibá, manúic ibár hálot endilla. Toi baccá ide hoói fare, baccáttu hóbor asé, endilla zamanor modé fuain hodún, dhoóñr dhoóñr amir ókkolór fuain, gaif ói zaiyégói, ítara bicí tuáil fuain ínoré, fuain ín hoçé honíkka aijjó hóbor nófa. Toi baccáye hoódde manúic gúare, tuáñra hoóde 300 bosór age gaif ói zaiyógoi tuáñra, tuáñráre eçé beggúne tuaiyé, tuáñrár mabafe tuaiyé tuáñráre, tuáñráre tuai nófa. Toi manúic giyé baccáre buzáiye kaháni. Añára eçé maincé endilla cériki ham goródde yíanolla añáráttu gom nolagitó. Añára hozzon niliyóre ekkán zagar modé gúm zaiyí, toi gúm zaiyóre aijjó ehón aiccí diya. Saidde eçé beggún bodoli zaiyégoi. Toi baccáye hoódde tui 300 bosór baade abbar aiccódde eçé. Manúic gúa estegrab ói zaiyégoi. Yá baade baccáye hoódde tuáñrár manúic ar hoçé, añáre nizó eçé. En hoiyóre baccáye manúic tanúic loiyóre fóuj tóuj loiyóre hozzon, ítara kahaf zennár modé asé, ennánot zar. Toi baccá loiyóre baccár fóuj manúic loiyóre kaháfor dháke zehón foóñiccé, kaháfottú neillé dé manúic íbaye hoódde tuáñra ittan nogóillo, agottú añá góliyoré ítarare hóborgán zanai digói. Kiyólla tuáñra fáca góliyoré ítara dhorai zabói, añára aslan dhoraiyóre eçé aiyóre luki táikki dé. Manúic gúa góliyoré ítarare agottú hóbor zanai diyógoi. Endilla añára 300 bosór gúm zaiyí zaga yíanor modé agor manúic beggún mori zaiyégoi, agor zalim baccá mori zaiyégoi. Añára 300 bosór baade gúmottú tán faiyí dé. Kaháni zehón beggún ítarare buzáiye, ítara etminan óiye. Baade baccá loiyóre, baccár manúic loiyóre góille, góillore ítarar loiyóre hotábattára hoiyé. Yá baade Allah subhanahu wa taalaye ítarare arbar mari félaiye beggúnore. Furaiyé. Kissá eddúrot furaiyé. Buzí faijjó buli acá gorír. دمتم في رعاية الله.